Ce que vous ne savez pas, l'âme de ce pays se trouve à Londres, gardée par des sorciers britanniques. Parce qu'en Europe, le pays où il y a le plus de sorciers, c'est l'Angleterre, l'Allemagne et la Suède. Vos ancêtres se sont battus avec les magiciens du roi Léopold. Ils étaient prêts à arracher l'âme. Léopold est allé en Europe, il est allé en Angleterre : « Gardez-moi cette âme. » Alors les grands sorciers britanniques ont construit un petit temple en or. C'est là où ils gardent cette âme. Je suis un jour allé voir. Mais quand j'ai vu ce temple, à 100 mètres là, un cercle de grands veilleurs silencieux, des sorciers britanniques qui me menaçaient. Moi, je leur ai dit : « Écoutez, je suis simplement venu voir. Mais en ma qualité de général Mavwemba Nkosi de l'armée céleste, je viendrai prochainement avec des anges guerriers. Je vais arracher cette âme et je partirai. Ce jour-là, je vous ferai la guerre. Mais pour le moment, ouvrez la voie vers la plaine. Je m'en vais. » Ils sont écartés, ils ont ouvert la voie. Et moi, j'ai pris l'avion, je suis venu. Pour libérer ce pays, il faut être un mystique, politicien mystique. Donc, c'est ce qu'on disait au Parlement, Ne Muanda Nsemi est un politicien teinté de spiritualité. Si tu ne fais que la politique de ce monde, tu ne pourras pas libérer ce pays. Parce que l'âme, comment tu vas le libérer ? Ingeta, mwana Kongo, tekila ni kabaka mpova, bindamene mu kukisonga e dina. Mono nkumbu ame Lukombo Mayala, ngena mu luvila lwa Mfumu Ntamu Nsaku, bambuta ba yenge kieno mu tatu kia mase. Ingeta, i bobo, e i bobo. Bambuta bavo: yimbila i sambila nkumbu tatu. Yimbila i sambila nkumbu tatu. I dina, tekila twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki, si twabaka nkunga wena kutukotisa mu kimoko kieto kia unu kiaki, wena kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki, kadi yimbila i sambila nkumbu tatu. I dina tuna kota mu nkunga wena kutunata, evo wena kutukotisa mu kimoko kieto kia unu kiaki. Ingeta. Va kimosi bu tweti dimba nkunga wau, si twatambika mbila, mbila imosi va kati kwa zimbila bisimbi nsambodia. Twatambika mbila, Ne Matanina Ludi. Ne Matanina Ludi, nge simbi kibulanga matadi mu nganzi, nge simbi kidiatisanga babo mu inza dia mvita, nge simbi kibelanga ntindu miami mia bwangala ku Kongo. Wiza, wiza, wiza kwa bana ba Kongo dia Ntotela. Wiza wayitalala Bundu dia Kongo mu bula matadi momo mu nzila Kongo. E katula bana ba Kongo dia Ntotela mu tombe kia ntembokoso. Mu nkumbu a mfumu eto Ne Mwanda Kongo, tulombele bo. Ingeta, i bobo, e i bobobo. Tuna fila biyenge bieto kwa Nlongi a Kongo, Mfumu Mwanda Nsemi ne Makandala. Biyenge kwa Yaya Lubondo. Biyenge kwa Yaya Lubondo. E biyenge kwa Mbuta Lukombo. E biyenge kwa minkengi mia mionsono. Maye biyenge kwa makesa mamonso ma Bundu dia Kongo mu nza mvimba. E biyenge kwa Bakongo babonso mu nza mvimba. Biyenge kwa minyimbidi mia mia Bundu dia Kongo, va fulu biabio beno lwena. Matondo mu bisalu bia ngolo beno lweti vanga, lweti sala mu ntangu ya mpasi kibeni. Peleko beno lwena ku boloko, lwena mu biboloko, ma makesa ma Bundu dia Kongo, kansi ka tuna zimbakana, ka tuna kuluzimbakana ko, tweti kulusala mpe biyenge, va fulu kiokio kia mpasi beno lwena. E ntangu ka ntangu, tweti kulubanza, tweti kuluyindula, i kulutulanga mu bisambu. Ka luyoyi ko, ka lubebi ko. Twena yeno va kimosi, ntangu ka ntangu. Matondo, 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 mu nkunga wa ntoko kibeni, mu nkunga wa mbote kibeni. I dina tweti vutula diaka matondo kwa beno minyimbidi, lumeni yimbila nkunga wau. E lutatamana kisalu kieno bonso bufweni. Ingeta, matondo, matondo. Ingeta, bwabu tumeni wa nkunga, tumeni dimba nkunga, si twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki. Kimoko kieto kia unu kiaki na kia nkufi kibeni. I kimoko kia nsololo ya nguvulu evo ya gouverneur ku Kongo dia Kati. Nsololo a gouverneur ku Kongo dia Kati yena yeto bwabu, evo ifinamene, mu lumbu kiaki kia le 3, 12e mois, 2021, twena ye nsololo ya gouverneur ku Kongo dia Kati. I dina twizi bokila Bakongo babonsono. Mu nama ma nlongi a Kongo, mu yika ma nlongi a Kongo, Mfumu Muanda Nsemi, kidi vo yani kabaka kimfumu ku Kongo dia Kati, kakituka gouverneur ku Kongo dia Kati, nguvulu ku Kongo dia Kati, kidi vo katwadisa Kongo dia Kati. I mu bila kiokio twizidi, mu kwiza vova, mu kwiza lomba, mu kwiza lomba diaka kwa beno Bakongo babonso, mu yika ma Mfumu Muanda Nsemi, mu nama ma nlongi a Kongo, Mfumu Muanda Nsemi, kidi vo yani kabaka kintinu evo kimfumu kiaki kia gouverneur ku Kongo dia Kati mu ntangu yayi. Ka tutomene dio zaya vo zi gouverneur zazingi ziviokele. Zi gouverneur zazingi ziviokele va fulu kia ki gouverneur ku Kongo dia Kati. Kansi nsobolo ka yena ko. Mpasi zeti tatamana, zinzila zimeni bonzumuka, zeti fwa, bisalu ka biena ko, ntungulu ya nsi ka yena mpe ko. Kongo dia Kati dieti fwa, dieti fwa, dieti fwa. Bila nki? Mu diambu dia zinguvulu zozo zakele va fulu biobio, i zinkutu za nzenza. Evo bisadi bia zimfumu za Kinshasa. Kansi bwabu, tufweti sadila diela ngangu, tusadila ngangu. Bwabu, mu sola ntinu ufweni, wena lendo, wena wa ngolo kibeni, lenda tanina nsi eto, lenda tanina kanda dia Kongo, lenda tanina ntoto mieto mia Kongo. Mu bila kiokio bwabu Mfumu Muanda Nsemi bu katelamene, Nlongi a Kongo bu katelamene mu tomba kimfumu ku Kongo dia Kati, tweti lomba kwa beno bambuta zazonsono, Bakongo babonsono, mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, mu nama Nlongi a Kongo Mfumu Muanda Nsemi, kuntula moko, kimfumu yani kabaka kimfumu ku Kongo dia Kati. Kadi yani i bakala dia kedika difwene. Yani ulemba monanga wonga va ntadi za zimfumu za Kinshasa, evo tinanga muntu, evo monanga wonga kwa konso konso muntu. I dina yani fweni kadi yani una mbuta ya bakala kibeni, ya kikesa, ya ngolo, wena lendo mu tanina nsi eto. I mu diodio tweti lomba kwa beno babonsono. Bwabu tutula moko mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, kidi vo yani kabaka kimfumu kia kinguvulu ku Kongo dia Kati. Tweti mona ku Katanga, ba mintoto mieti zionwa. Ku Kasaï, mintoto mieti zionwa. Evo mieti sumbwa kwa zinzenza, kwa mingizila. I bonso bo mpe ku Katanga ba beti sisa ntoto mia beti kwiza ku Kongo dia Kati. Ku Kasaï beti sisa ntoto mia beti kwiza ku Kongo dia Kati. Ku Équateur beti sisa ntoto beti kwiza ku Kongo dia Kati. Bavo ba bizi ku Kongo dia Kati, evo beti kwiza ku Kongo dia Kati, beti sisa ntoto miau. Banani bena vingana ku ntoto miomio? Mu mintoto miomio. Banzenza. I dina tuzibula meso beto Bakongo, twatoma visa vo bwabu ntangu ifweni mu tanina ntoto mieto. Kadi ba beti sisa ntoto miau, beti kwiza ku Kongo dia Kati, beti kwiza ye ngindu zau mpe ntangu zankaka vo mbazi balenda baka ntoto wo. I dina, lokula kifweni, ntangu ifweni mu tanina ntoto mieto. Ba bakitukidi zinzenza mu ntoto miau, wunu diaka beti tomba vo beto Bakongo twakituka zinzenza mu mintoto mieto. Kansi ka tulendi sala buzengi ko. Ka tulendi sala buzoba ko bwabu, beto Bakongo tufweti telama, ye nama muntu ndioyo wa lendo, ufweni mu tanina ntoto mieto, mu tanina kanda dia Kongo. Ilenda tunga Kongo dieto, diakituka Kongo dia mpa, dia ntoko kibeni, dio diasila Mfumu Nzambi eto. Dia mpasi kibeni, ntangu ya mpasi kibeni. Ka tumweni vo nkento wa mbuta wa mfumu, nkento wa mfumu Tshilombo, bu babaka kimfumu, yani wayenda ku Rwanda. Kuna kayenda tota zintwenya ku Rwanda, ye kubanata ku Kongo dia Kati. Zintwenya 2000, yani kayenda tota, kayenda baka ku Rwanda, ye kubanata ku Kongo dia Kati. Mu nkia ngindu? Kidi vo bana baba, 2000 za bana baba, bizi ku Kongo dia Kati, balongokele Kikongo, bau ku ntwala si babaka kimfumu ku Kongo dia Kati, ye kutuziona ntoto wau. Wakituka ntoto wa ba Rwandais. Ye tweti mona vo bwabu mpe ba Rwandais beti sumba mintoto, beti sumba mintoto va fulu biabionsono ku Kongo dia Kati. Tulwenga vo yani ya Nyankero wakala ngindu za mbote, vene bashege ku Kinshasa, Bakongo, vene bashege Bangala ku Kinshasa, vene bashege va fulu biabionso Bakongo. Wabila nki yani kalembwa baka, kalembwa bakila ba zishege zozo, ye kubavana bifulu bifweni, kansi yani wabaka ngindu mu kwenda kuna tota zi ba Rwandais, zintwenya ku Rwanda, ye kubanata ku Kongo dia Kati, nkia ngindu zena yani? Kidi vo bana babu bena kula ku ntwala, si bakituka Bakongo, beti vova Kikongo, bena soba, bena baka zinkumbu za Bakongo, mu ntangu yo si bayantika vonda zimfumu ku Kongo. Si bayantika vonda ba chef coutumier ku Kongo, ye ba si bakituka ba chef coutumier ku Kongo dia Kati. Bonso beti sadila ku Katanga, bonso beti sadila ku Kasaï. Vonda zi chef coutumier, a bau beka bwa ba chef coutumier ku Kongo, mu mavata mo ba beti vonda ba chef coutumier bo. Donc, tulwenga bwabu ka tulendi yambula ko vo bau biza banata bifu bio bio ku Kongo dia Kati. I dina tufweti sola, bonso tufweti sola ndiona fweni, wena lendo, umonanga ku ntwala, wena kuswa kia Mfumu Nzambi, lenda, evo weti mona ku ntwala, mu tanina nsi eto, mu meti kwiza ku ntwala. I dina Mfumu Muanda Nsemi, yani i umosi mu beto, fweni bwa mu ntangu yayi, mu kituka nguvulu ku Kongo dia Kati, ye tanina Kongo dieto kwa zinzenza. Ye bifu biabionso bia zinzenza. Tanina lusansu lweto, tanina ndinga eto, tanina kinkulu kieto. Kadi vo banzenza babeki kimfumu ku Kongo dia Kati, ndinga eto si yavila, Kikongo si kiavila, ntoto mieto si miavila, si twakituka zinzenza ku Kongo dia Kati. Bon, bila kiokio ngidio toma budila nsonso vo, bwabu ntangu ifwene mu sola ndiona fweni, ntinu wa ngolo kibeni, wa lendo kibeni ufweni, mu yala nsi eto ya Kongo dia Kati. I dina tweti lomba diaka, tweti lomba kwa Bakongo babonso mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, tula moko kwa Mfumu Muanda Nsemi, mu kuvana kimfumu kio kifweni kia mu twadisa Kongo dia Kati. Tutomene zaya vo bisalu bia bionsono bitombanga mbongo. I dina tweti lomba kwa babo bena ntima mia mbote, bena wa nsamu wau, bayikama Mfumu Muanda Nsemi, mu vana kionso kionso ku ba bena lenda, fidisa ko ku Kinshasa, kwa ndiona ngeye usilanga ntima o nge lenda sila vuvu, vo fididi kima si kialenda lwaka kwa Mfumu Muanda Nsemi. Fila fia fioti filendele, kia kingi kilendele, kungu kia kingi kilendele, nge fila kio luokula kiadi Mfumu Muanda Nsemi yani bwabu weti kwenda, le 29, le 29, weti kwenda, le 29 mu ngonda yayi, weti kwenda ku Kongo dia Kati, mu kwenda sala propagande, mu diambu dia nsamu utadidi kimfumu. Donc, yani mpe wena mfunu beni, mfunu wa mbongo, kadi bantu si kanata ndilu zau, ye ndekolo zau, mamonsono, mbongo meti tomba. I dina, tusadileno bonso bufweni, beto Bakongo babonsono, vo tutudika 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar, beto babonsono tulenda lenda sadisa Mfumu Muanda Nsemi. I dina ka tukangi moko ko, tuzibuleno moko, tuzibuleno mintima, kidi vo twa kisalu kiaki, kidi vo yani kabaka kimfumu ku Kongo dia Kati kadi ndandu kwa beto Bakongo, ndandu kwa beto Bakongo babonsono. I dina, tweti lomba diaka vo, ntangu ifwene mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, mama tadidi mbongo, mama tadidi nsololo, kidi vo nsi eto yatoma. Bakongo, tuzibula meso, tuzibula meso, mu tanina Kongo dia Kati, mu tanina kinkulu kieto, lusansu lweto, ye ndinga eto. Bo basisanga nsi zau, bena zingindu zau, mpe bena ye zindinga zau, bena bifu bia mavanga mau. Vo baneti bifu bia mavanga mau me ndinga ku nsi eto, mamonsono, evo kinkulu kieto, lusansu lweto, ndinga eto mesi yavila bonso, bwabu Kingala ke kina, kena va fulu bia bionso ku Kongo dia Kati. Kikongo keti vila. I dina tufweti tanina Kikongo, kadi Kikongo i ndinga eto. Bangala bavovanga ndinga au, Baluba bavovanga ndinga au, Baswahili bavovanga ndinga au, ka bamonanga wonga ko mu vova ndinga, bavova ndinga au. Beto mpe tufweti sala ndinga, tufweti vova ndinga eto, kadi ndinga eto i ndinga eto. Bwabu tweti lomba mpe diaka kwa beno. Kwa beno. Kwa beno ba député, zi député ku Kongo dia Kati. Lutala kinkulu kieto. Mu ntangu ya indépendance, Bakongo babonso bamana wizana. Bamana wizana, basola Mbuta Kasa-Vubu kidi vo babaka kimpwanza. I bonso bo mpe tuzolele bwabu, beno, zi député zazonso unu kia ku Kongo dia Kati. Nsi yeka niku-niku. Nsi yeka niku-niku. I dina beno ba député ku Kongo dia Kati, lusadila diela. Bonso basadila mbuta zeto bu twabaka indépendance. Bonso basala Abako. Baba bonso banama, bayikama Mbuta Kasa-Vubu, kidi vo yani katutuka mfumu, ye kutunata, ye kutuvana indépendance. Mpila vakala bambuta Nzeza Lanu, vakala banani, banani, baba bonsono, babaka nsengolo vo, yani fweni mu beto, tukumvana kimfumu, kidi vo katubakila kimpwanza. I bo mpe tuzolele bwabu lutoma wizana beno zi député zazonsono. Kadi unu kia vo Mfumu Muanda Nsemi weka mfumu ku Kongo dia Kati, beno babonso lwabaka kimfumu. Beno babonso lwabaka bifulu bia nsadila. Bia mbote kibeni, bia biza ki bia mbote. I dina, ndandu kwa beno. Bwabu, mu sadila diela, mu nama Mfumu Muanda Nsemi, mu sola Mfumu Muanda Nsemi, kidi vo yani kabaka fulu kiokio kia kinguvulu. Si lwasalasana ye Mfumu Muanda Nsemi, kadi beno lwena ba privilégiés mu sala kisalu kiokio. Donc, lusadila ngindu zeno, lusadila mbongo zeno, lusadila mamoma Mambote ma lufweti lenda, evo mu sola Mfumu Muanda Nsemi. Kimfumu kina yeno. Kansi mu diambu dia ndandu evo mfunu wa nsi eto, wa kanda dieto, wa ntoto eto, beno ba député, lufweti tanina kanda, lufweti tanina ntoto, lufweti tanina lusansu kinkulu kieto. Donc, bwabu, ntangu ifweni, twawizana, tukatuleno mu mafioti fioti mena yeto. Tulenda kala ye diambu dia, kansi tukatula diambu dio, tubeno ku nima, tutala bwabu nsi eto. Vo mamonso mamanisi twavanda vamosi ye mokasana, ye masa nsamu yo mionso mafioti fioti mena yeto. Kadi mu kanda dia bantu ka vakona mpe diambu ko. I dina, mu kinkulu kieto, mu lusansu lweto, mama monso mamanisanga mu mfongo. I dina ntangu ifweni, ntangu ifweni, ntangu ifweni kwa beto Bakongo. Babo, mu lumbu kiokio kia le 29, nzila Matadi, lwenda ku Matadi, babonsono Bakongo babonso lwenda ku Matadi, minkengi lwenda ku Matadi, beno babonso lwenda ku Matadi, ye songa vo beno, Mfumu Muanda Nsemi luzolele. I dina, tusisi mamonso va moko meno, kwa beno ka bwa tweti tala, tweti kuluyikama mu mamo. I dina, bwabu mono kina diaka ye mamingi mu vova, mbenzi vo mamvovele, i momo kaka, biyenge, biyenge ngiti kulusisa mu biyenge, bonso bu kadilanga fu kieto. Kansi tekila mpe bwabu mono ya kulusisa, si twasadila diaka nkunga umosi, mu kulusisa, mu kulusisa, mu kulusisa, mu manisa kimoko kieto. Si twakota mu nkunga umosi, mu manisa kimoko kieto kia unu kiaki. I dina, si twakota mu nkunga wena kutunata mu kutumanisa kimoko kieto kia unu kiaki. Nkunga wau, i wau. Twena kulusisa mu yenge, twena kulusisa mu yenge, twena kulusisa mu yenge. Tusala mu yenge, i mu bila twena tambika mbila za nsuka. Twena tambika mbila. Ne Nlembo Mfumu. Ne Nlembo Mfumu, nge simbi ze tunga e tulula, nge Mfumu a ntoto a Mbangala, nge simbi ze ziona mena meno kinkole nata me vambata monga kimpwanza kilika. Vana lendo kwa Bundu dia Kongo, kivoda kata bana ba Kongo na Ntotela Mutombe kia Nzimbukusu, ikubanata mu ntemo wa ludi, mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo, tulombele bo, ingeta, i bobo, e i bobo.